Evet arkadaşlar, geçen seneki kamp maceramızdan sonra tekrar Eğriova Göleti'ne geldik. İlk gecemizde müthiş bir fırtına geldi. Üstte 100 metrekare bir brandamız vardı. Çadırlarda ıslanırız diye onu gerdirmiştik. Direk ve kazıklarla birlikte iple bağladık. Fırtına yiyince kazıklar koptu. Herkes oraya buraya koşuşturdu. Bu sefer geçen seneki ekibin aksine kalabalık bir ekiple geldik. Bayağı doğru mu? Eğlenceli oldu ama ya. Ben Eğlenceli zevk oldu. aldım ya. Bu seferki biraz daha adrenalin. Tabii atlan çadırlar şimdi su almaya başladı ama Yanlış çalışılmasın. şimdi arkadaşların düşüncelerini alalım. Yok. Önce Mustafa abiyle beraber başlayalım. Mustafa abi ne düşünüyorsun kamp olarak? Mükemmel bir maceraydı. Allah'ım. Macerayla başladık. Mükemmeldi. Tekrarı gelecek mi? Beğendin Tabii mi? tabii. Beğendik. Güzel. Sercan'cığım Valla arkadaşlar burada herkes evli barklı, çoluk çocuk sahibi, eşini çocuğunu bırakıp geldi çoğu kişi. Ve aramızda bulunan arkadaşların %90'ı esnaf. Yani ben de esnaf ve herkese tavsiye ederim. Gelin buraya. Islandık, herkes ıslandı. Her şeyin neşesi, güzelliği bu. Gerçekten güzel oldu yani. Islandık ama olsun. Yapacak bir şey yok. güzeldi. Erdal düşüncelerin nedir? Çok güzel. Biraz ses alabilirsek ses çünkü Çok güzeldi. Arkadaş hikayeci bir arkadaşımız. Doğayla iç içedir kendileri. Ağzı gülüverir böyle şeyler söyleyince. Yayın var yukarıdan aşağı. Bu arada Mehmet abi selamlar. Mehmet kim? en sonunda stresten buraya kadar kaçtım. Nasıl geçiyor abi kamp? 3 gecedir buradayız. Çok güzel bir kamp oldu. Ve hava çok güzel gitti. Son akşamımız ve güzel bir aksiyon oldu. Koştuk, koşuşturduk. Çadırımızı elde tuttuk. Uçmasına izin vermedik. Herkesin eline sağlık. Eğriova'da ikinci sezonumuz, ikinci senemiz, ikinci kampımız. Bence en güzeli bugün oldu. Macera güzeldi. Her şeye rağmen ıslandık ama değdi yani her şey. Arkadaşların ellerine sağlık. Çok güzel bir ortam. Çok nezih bir ortam. Herkese tavsiye ederim. Herkesin görmesine gerektiğine inanıyorum yani. Bassam telefon çekiyor mu Erova'da? Hayır. Ya zaten bilinçli olarak biz telefon çekmeyen, artık yani organik tamamen hayatla baş başa kalmak için buraya geldik. Doğru mu? Doğru, evet. Yani burada kimsenin aklına iş, güç, işte borç, ödeme, hiçbir şey gelmesin diye sırf buraya geldik. Evet. Ha böyle ıslanmaya. Yani fazla rahat olduğumuz zaman zevki çıkmaz zaten. Evet. Ev halkını haberdar etmek için merakta kalmasınlar diye. Sonuçta haber alamıyorlar bizden. Üç kafadar Eğriova Göleti'nin hemen dibinden geliş yoluna yürümeye başladık. Telefon çeken yer arıyoruz. Gittik. Biz yol kat ettikçe hani buraya kadar geldik, biraz daha devam edelim. Buraya kadar geldik, biraz daha devam edelim derken yaklaşık 5-6 kilometre yürümüşüz. En son bulduk telefon çeken yer. Görüşmelerimizi yaptık. Herkes haberdar ettik. Tam dönerken bir tane burada Yiğit lakabıyla anılır. Davarcı Sezai diye bir abimiz var. Videoyu izlerse buradan çok selamlar kendisine. Allah razı olsun adam. tekrar. Çok sağ olsun. Rica ettik bizi. Gerçek çiftçi. Aynen. İşi gücü olmasına rağmen oradan kamyonuyla dönüş yaptı. Bizi bırakırken yolda tabii hoş sohbet oluyor. Buraları anlatıyor bize. İşte doğa ortamını, geyikleri, ayıları, kurtları bilmem ne. Tam geyikten açıldı muhabbet. Bizi uyardı. Dedi ki hani patika yoldan geliyoruz Eğriova Göleti'ne doğru. Tam dedi ki işte buralarda dedi karşınıza geyikler çıkabilir dedi. Alt kaştan bir geyik fırladı önümüze. Herkes şok tabii. Üst kaşa doğru fırladı falan. Yani o cümlesinin üstüne gelmesi çok hoş bir tesadüf oldu. Geldik arkadaşlarımızla paylaştık. Geyik de mükemmel. Geçen sene de olmuştu. Zaten geyik dinlemiştik burada. Okan, ben, Taner ormanı keşfe çıktık. Akşam saat 8 gibi miydi? 8, Evet. 8-9 gibi. Ormana çıktık. Yaklaşık 500 metre kadar ormana tırmandık. Çok ürkütücü. Aynen. Domuzları da anlatın, domuzları. Ya her yerde izleri yani var. ormana girdiğinizde doğayla daha böyle haşır neşir olduğunuzda her yerde domuz izleriyle. Zaten bu çiftçi abimiz bize yani anlattığı kadarıyla hemen buranın arka tarafında yani sol tarafına, bize göre şu an sol tarafındaki dağa ne ayı ne diyorlardı? Ayı boğazı deniliyor. Ayı boğazı yani da- mevki olarak ayı boğazı diye geçiyor. Ayıların
yoğun olduğu yer. yoğun olduğu Tabii, tabii. nokta orasıymış. Tabii tehlikeli. Ben gelen abiyle muhabbet ediyoruz. Adamlar 2 tane geyik vurmuşlar. Bir tanesi dişi, bir tanesi erkek. Dişisi hamile çıkmış. Tabii bunu yakalıyorlar. Bak bunu yakalıyorlar. Sadece videoda yasak. Ee, Öyle bir şey yok. ceza kesilecek. Yalan söylemeyeyim. Ben Dişiye uzatırım. 35 milyar mı? Aynen 30-35 bin lira civarında bir maliyeti Dişiye varmış. 35 milyar. Yani cezai Dediler. yaptırımı. Yasak. Aynı şekilde biri de erkekmiş. O da artık 20 mi artık 15 mi ne kadarsa artık Aynen, 45 15 bin lira 50 milyarlık civarında. bir ceza patlatacaklarmış. Tabi yani onun anlatmasına göre adamlar ceza yememek için işte siyasi bürokrat araya birkaç kişi sokmuşlar. Bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Aynen. En son Ama şu tabii anda kaçamamışlar o yağmur cezadan. biraz dindi. Tekrar başlamadan istersen çadırın bir dışarıdan halini göster. Aynen Şu şöyle anda bir kullanılan çadırı şey. gösterebilirsin. Domuz Etrafı kovucu çekebilirsin. lambalarımızı falan bir göster. Evet, Uzaktan domuz şöyle kovucu. çıkalım. Ben refakat edeyim size. Arkadaşlar çadırın yüksekliği böyle işte. Göstersene ışıklarımızı. Vallahi ışık tutun ha yok. Yukarı kadar tutun. Bunlar 4 direğe domuz kovucu taktık. Etrafa kazıklardan misine gerdik ve zil taktık. Gece uyku esnasında Bunların arkadaşlar bakın Ama buraya ayı geldiğiniz gelmesin zaman diye. bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Misinayı gelip böyle ziller bak görüyorsunuz. Herhangi bir yabancı bir hayvan geldiğinde uyarıyor. yağmur da tekrar başladı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Eğrova'ya eğer Seneye yolunuz 2019'da görüşmek üzere arkadaşlar. Eğrova'ya eğer yolunuz düşerse lütfen buraları temiz tutun. Kamp yapmak isteyen arkadaşlar bizimle irtibata geçip seneye tekrar bizimle beraber gelebilir. Her sene geliyoruz biz. Aynı ayda Ekim ayının 1 ile 15 arasında mutlaka biz kamp atarız Evet. her sene. Gelmek isteyen arkadaşlar bize DM atabilir. Oradan irtibat Yardımcı yaparız. oluruz. Hep beraber geliriz. Hep beraber kamp yapabiliriz. Saygılar. Hadi görüşmek üzere. Bazı İsteği alalım bunu, ip alalım, 2-3 yerden bağlayalım bunu. İpi 2 kat 3 kat çekelim en az. Oo Haydi.
Evet. Burak ne oldu? Evet, arkadaşlar şu anda dönüş yolundayız. Okan kardeşimizin arabasına nazar değdirdik. Ufak bir elektrik arızası yaşıyoruz. İkinci defa durduk. Arkadaşlar çözmeye çalışıyorlar. Hepsi pırıl pırıl şofördür kendileri. Mustafa abi sen ne diyorsun bu duruma? Talihsizlik. Evet. Şoför arkadaşlar, sağlam adamlar. Yapamadık ama. Bakacağız. Özgür abi, nedir durum abi? Elektrik kesiyor. Elektrik mi kesiyor? Yolda kaldık. Evet, Murat. Abi Mustafa abinin dediği gibi talihsizlik. Oluyor böyle şeyler yol üzerinde. Özgür abi olaya el attı. Ben inanıyorum Özgür abinin bu problemi çözeceğine. Ben kendime inanmıyorum. Sen inanıyorsan sana teşekkür ediyorum. Erdal Bey gergin. Tornavida istiyor. Bence bir motoru komple sökelim. Arabanın kontak. Motoru bir alalım dışarıya bence ne var ne yok diye. Tam dağın içinde kaldık. Ya bobine çık gitti bir şey oldu ya. Çekiyorum sen. That's problem. Önce yağına bakalım da. Baba akü yok deme birazdan da. Akü burada var ya. Akü yani akümüz mevcut. Abi bunda şey var mı? Ne derler ona? Elektrik Elektrik. deneyelim Aküde. mi? Aküde var mı? Biz bunu vurdursak yine olmuyor değil mi? Ya vurduruyoruz araba vurdurunca çalışıyor. Belli bir müddet sonra şeyi tekrar kesiyor, gazı kesiyor. Yani bobinlerin birinde su var. Büyük ihtimal. Bobinlere su kaptırmış olabilir miyiz Ne acaba? işin var senin? Offroad işi değil abi. Altın Sigorta olmasa çok çalışmaz vurduk ya araba. ondan oldu herhalde. Araba sigorta olmasa Gece çalışmaz. suya çok girdik. Ormana gezerken Aynen gece aynen. arkadaşlar yattıktan sonra biz çadıra kadar geliyordu. gece 2'de Dün akşam oldu. Suya girdik. ormana girdik arabayla. Girdik abi. Suya girdik değil mi? Dün gece girdik. Baksana şuralara zaten sıçramış. Bobini ıslatmış abi. Bobinin birine su gelmiş ama hangi bobin? Kadir Bey problemi çözmek için canla başla beynini çalıştırıyor. Yarışmacımız Kadir. Geliyor. Sadece marş Geliyor. Marş açık mı? Hedef ileride. Evet daha bayağı yolumuz var. Hedefimiz ileride. Evet arkadaşlar tekrar yolda kaldık. Ana kamerası dönüyor mu bunun? Dönmezse tek kapatıcı montaj yaparız. Ha, olur. Evet arkadaşlar tekrar yolda kaldık. Devam et diyor Kadir abi. Muhtemelen şimdi arabayı halatla çekmeye çalışacağız. Aracımız burada. Bobinlerin su aldığından, su almasından şüpheleniyoruz. Yani bir şey söyleyeyim mi? Böyle manyetik bir yanık kokusu da geliyor ha. Aynen şu anda bana da geldi. Oo, ağır kokuyor. İnelim bakalım. Şimdi Eğrova'nın patika yolundan, köy yolundan Zonguldak Karabük asfaltına indik. Aracımızın camları kapanmıyor, o yüzden yol
Artık çekiciden de en yakın sanayiye araç çekilecek. Orada tamir olunacak.